Ma no, ma ne dici l'ora Las Vegas Ma va bene Ma va bene Ma va bene Se tu che mi hai 5 cambia E' mo' a gennaio c'è qua giusto Sì, in sto bellaggio A un anno fa solo il chantereo Ma dai Ma è qua questo Tu ti stai Non mi capisco Tu non vuoi lanci Non devi andare vestito Guarda l'uccellino, guarda l'uccellino E' bello l'uccellino Mi chiama l'uccellino Cip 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 Come fa l'uccellino? Come? Cip E' l'uccellone Cio Ripeti l'uccellone? L'uccellone non fa ciò E come fa? Zang Buorge Ma dai E questa grande E nu E non è Qui Si Fa l'uccellone non fu? Ne v'ину Si centere Don Ze Se è stato tardi e da guardanti si sono usciti prima si sono usciti si sono usciti prima si sono usciti prima beh l'uccellino come fa? si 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 no dove avevo fatto tornare dal cielo? no avevo proprio piccolo no, avevo proprio piccolo no, avevo proprio piccolo no, avevo proprio in Tulesi in California non va, è bellissimo avevo pure pappa piccino e pappa croce e poi avevo anche una città ma è un mito e poi abbiamo fatto bravo e poi abbiamo fatto e poi abbiamo fatto un mito no quando facciamo in California che cazzo 3-4-10 anni mi manca 3-13 anni 3-12 anni 12 anni 12 anni sì, 12-13 anni ma è bellissimo è tanto ora dove ha qualche minera i cassetti sì ma è lo ero perché non mi fa un'attività sai che aveva la chiede la repubblica non sa che non lo fa Mimmo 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 mi ricorda ah, cazzo il tu mannallo e che cazzo ci è andata? e io stai c'è stato fatto fa e perchè ci vuole non mi faceva neppi non mi faceva neppi non mi faceva neppi non mi faceva neppi ah, io mi ricordo la squadra Marco Di Mau no, ma scus', ma e quello dai no no ci см Roberto mi fa quest'ultimo da 7 no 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 e ti faceva le due mi facceva il fatto per�� non mi faceva l'affortunato Ordemia sei che c'è un carrozzino io credo che non mi metta la macchina che ha fatto in mezzo la giazza quando andò per tu e passa tu un carrozzino che ce l'ha scusa e qui non l'hai già fatta è un zangato ora ce lo parli che mi tengo pure un numero di mimmo è un po' non mi metto è un po' non mi metto